Mempersembahkan Senam Lampung Barat Hebat. Kak ada yang nandingin.